promo code Ndizi TV. Download TapTap Send kutoka Google Play au App Store. TapTap Send. Send more, spend less. Ndizi TV. Ubwansu bw'omugusi. Vya kigema umwanchi mulielia begetaseni kya Ndizi TV chitariki ni sato cy'umutinyo gatano narimo umwaka bw'ikiri bubere emeronge bere nainye chinsani sana nebere cyabona mubaso asinero beire bwikira no kwene kibnango kole tranda mangana magia bunabereka gwatika kurwa chingongo chonsi inye chense asinse mo chichi mitandao asense mo ya Facebook na bokwenda gutobwatia gwetera Ndizi TV News Digital na boigo YouTube Ndizi TV News, her website www.ndizitv.net. Iretera na Frida Kerubo nolio kaneke mna chibi channel yogiria gwikira sole asenchira ya bene nere Petra Mukeira sinse mwa chibi orokelio nigotoko bwatanere Lydia Mose chinga kitoro cyo mu Women Rep County ya Kisii Doris Saburi abakagukora etaro ya bene gwikira asensemeli ya Kenya nabo igogosyolia umurubili bokwena na ebitamba byobochenu bunenchereye moyo gusira omwana omunyarukana boigase county ya Nyamira nigo emerobelio yobocholi egendete kwenekigwa anene chingaki abarwaneli bibirgo asensemeli ekemeliye chai babere bagwesoke bene nabo igoguyakera ekuko obene asensemo ya gesusu asekinyoro kyageteli niga mayanda agendete kubwatanse magega yomusacho yomo ogwito mwana ye gwikagusiria obugima bwaye mwanchi mulielia ayungati yali nkwaligenete asomu basolero toskato nyigarangwira nanda segeke kerebosyo elinde ngumanya mange asenchera yowenye Mwanchi umuligere yango kwaligani bene ilinde topeto gusanga asobwamo gochaka bono iga goika omoelio ama yaye birebigani gotoko chaka korwase county ya Kisii anene asingo komanyabuna omo Women Rep County yodori Saburi nigo litkolia lero abakagosiole bene omurubili bokwena na ebitamba byobochenu unenchire ya moyo gusira omwana omunyaruka okwana korwa ase stadium ya Kenyanya nigo abagakwenikibuna ekerenge kenene no gusiria ebikorwa by'umwana omunyaruka gotaikirana ase skuru chingaki agotwa boigoni gabagakubulia barayibande gwestoke bene na bigo kwenikibuna omwana omunyaruka kogenderale kwenyorera kisemi boikirano twachagaiga Kenyanya torakora omuchanda abana baita baisike bagotwara mbali gocha skuru oko babatabwati ebinte bibyabo byobochenu sanitary pads bono kero omwana county ngima ya Kisii bali bagotumie ebinte biga bali primary na junior secondary school kero omwana omwiseke igakoegwa chipacket sita bono emechandaro nemenge nonyago ko abana abachi sanitary pad chiga chi packet sita abana bande mbaroro bado bagoteba chianga chiri chikobogoli chi sanitary pad chiga chinke bado mbabwati marolire mechandero rone menge abana be school bachaka gotebye mechando bagwetera korwa abande batabwatie pale go so ase chi school chiabo mbabwati macha ase chi school abana mbale bakonda babucha mache eyere very wrong stimanchiro rase chitayo chi school ekineke maene emechandero role menge lakini buna bokonya gokia abarayiba minto totigata konyokwana igoro ya siasa obo kabila obo kwasa nabo batoira niri magega toligere real issues ebinto bichandeta abantu nabyo tango togo kwanera egero mwananchi nerororanga ki abarayiba ito ngotokonya bale bono chinsa chindi moko kwanera abantu igoro yebintata batali gotumia moko beka chi discussion chebintato montara watebinche tomboli ebyo
nchege ntagete monte bigoro una kyo mwana nako ende skuru na kingo ikanyagitari nyora mariogo ebinto bire basic biri bikogara mwanya banto ige program yega ne county engima by 3 days we will have finished abana bonsi ba Hamayenda nigo agendete kwenekigwa magiga y'umusacha oyomo kurwa ase kenyero kya Giteri ekegotoka ase wodi ya Gisusu ebunge ya Nyalibali Masaba koita omwana ye guika ogokwa korengana ne amateyo nigo abete kagutuma omwana yo munyaruka oyore ekerasi kya gatano ase duka ase kulinda betega konyorwa koirana nanyarabo kikeirerete kuimukia egetambukero gyokomoita nigo babete bagotema kumuminyo kya guika ase Nyagitari ya KTR chirinde konyora obobwenya asikulinde abete gakubanyora nabayigo omusacho yo gochia bichuko Marieta Nansereta Machengo amagosa nabachita sogotanja umwana uyu urachita umwana gatumwa akabamana nachereruaka agachiko bamunango mwakari kumbo momisi abatu bayimogete mambia yetu kiro mwana Nyagitari dispensary kurwa tukagenda nende Gisusu mtote nini tuli spiti kiro mwana Nyagitari tukaverifati kisi level 6 atugeti omwana kertu amurikyo Abanyagitari nabo babete bagotema kumukonya bakumubikira embyo bono bakantebya kiba cyatakire 10,000 omwana amanya gukora umuchikorona amanya gukora scanning bas nkaimo kana bambuti to tukubakia nkaimo kuru town saa 11:30 abana igitaiga saa 12 n'ikitaika iga kitaringe ukare sabantu tumuru centagu ati amaboko n'ikibese kine kinko ikiyarengande basi omwari naba batemeta sabanyaride enduyane umwanene isabuke akaenda baka town agasubika umwana yone no arenge yo iso umwana yari umurende tone tuachete nero enduyane kareko akagamba n'Abanyagitari nabarustuwe mbeyi akabekirwa match karakora match omwari akairuskani agakumotu gatoka mututu bata incharis lakini okora ngo cyakera iga wikochi kuba no mwana abeta affected so lende umwako yabachakaira na baikasa 3 cyabutuko bona ande tukire tugatera nenda atakire bona ku umubiro mubima x-ray ande kiye n'ikibesi atakire mino waje tokonya gusulika byasona kitayande enchemoro kimwe imenyete omwario ekero tu abangire nande bantu batimboke ewika chinsa igari to bangi to kanyoro mwana tokoguri bati usire so lende isekara chito kora igo sindu guchika mate kamwera sa mwana mnaire mache sachiraki mwana uri agasira sega akagenda atwara tuvuga mweta bangu twara umwaba nkara na bayanko mwero imichanda nande bono mwana ina bachitego mutura amanyasara this time Chinga kecho boigoni go abaibori basemirwe gutatumika chinguru chinyinge chinga kiba kogorora abana babo anene asiabirige korokana buna nigo abange baguchitumika na boigo kurigereria ase abana babere bagusiria obugima bwabo asikulende nonya nabo amateyo yabirige kubolia eserikali na boigo abaraiwe sokebene na boigo gusira enkeyo elinda kwanike buna nkoene bale omwana yo na nje sa Marieta ngoro gujoisi oyo mwabasereta lingana lyo gukumia twensi twichanete igoro yo mwana oyo muna agetu akoro umwana oyo muna atometu koru muna atomuchiketeli gakoirana isaka mugwata ngote baniri akasoa komoita enjera amoitete ekorokana gusenenda atachete omwana oyo agakoragi omwana oyo akaboro mogoyu akairu Nyagitari tachieti gokora tachieti gokonyeka omwana oyo agachia agakora agasira nabo tubwate riri yanda rinene
nabo tubwate goichana ase ng'encho omwana oyo chingaki echi twaikire ne chingaki chire chinkong'u chitabwenereti omokio ng'ane getambukire goita omwana onya kwamutumire onyoriru nobwenete kokwanera omwana n'omonwa takoire getambukire goita omwana mpaka goikera ogokwa oyo n'omwana twabwate omwana bwetaya ase enkeye ore gocha kororekana mambia lakini bone tayi yakorire ki yarimirete iyo ng'aki togokora nkeye tubwate emechando yogokumia kende tikeriande muna moroche nkeye ere kabire yeiga besa teriande atosinyire atogosaba asomo yobugwanja bali babwata amabira banyare ko bagotokonya nonye na aba MP baito aba MCA batokonye egera to gosenturusha omwana oyo mocheri kende gionsi tikeye nkeye nyone ndagera yokoria nemechando atubwate mechando yokukumia nkorera tore eyamate yeito eserakali yeito enyare ko begotokonya egera gosentokonya omwana oyo tomorusi garia ekorana na baibuli nyene bo moiseke ebatagete ng'ombe itu takorete kitutabuati ntoroji motu ntoroji maiga akitwa sabira soma yobugwanja tokorwa eng'ora yitu ya bene gochia ase ya mateyo nende no gosemerwa itu namba be bakonyorwa ogosirwa elinde ba bakoenia oyo mwabo gotigana nayo mwanchimuri elia ni gotokaende masemo gwikase county ya Nyamira asingo kumanya buna nigo abalimi bekemeli yechae babere bagosemigwa kweneke buna ngochora bale abarai babwate amaroro anene ase kemeli yechae eligokora obokurumi na yande amabe ayaberega nikigwa ase sekte yo okwana oyo bwango igano yokuriyekero kyobo director korwa ase ezone ya Magombo Felix Obuoge oyo oromosae asabereka gosegeta abalimi bekemeliekyo kweneke bnango chora bale abarayibara bake abarabe bakoreta amaoncherilyo chinga kicho boigoni go abolirie abalimi gotaonia echa yabo gocha asensemeri ya Sokouru ekegerani garachko bagakoreta monchirelio ayorabe gakobakonya Malita nguru Felix Osindo Obuoga nguru anerekero kyobo director sezoni ya Magombo ase sector yecha bokurumi babira sama tukamange twacholira abantu bagenda rurali moigwa ngachi bese cyomulimi cyasirire egento kende chikiro bali mimbali ngara kiro cyabase chitundu bali buna chiganiri obwe chikiro negente challenge enene ya rokanira ase sector yecha inchebuno musae na sokire gokonya abalimi tegetengende rugurali barwanerere ase sector yechae amangana yechikiro abalimi banyore chikiro cyabo torwanerere chae nona magori anyareka gukiniwa echae ekonyo mulimi sama tukamange echae yabireke gumiso mulimi no egari nero okojetora abalimi baito mbaranyora mapato buneganiri abakarani bachire mborochi bali abakoro buna bachiete epona sikaira na sepi naboniga mune chaye kunya kogenda bosyo naboyiga ni iri chinguru chinyi chitoke togenda rurali amagori yito ye chaya kine abalimi baito banyore ko rworo no bakonyore bitoki byo gosomia abana na abana baito basome wetere chaye igombi yamono nyasanya kubwatisia abalimi baito enga kike gwikana bakurigeri bachore bakoro bochoyo obachori obya babeke chaye abasamba bakamaronge saba minto bali bakonya echaye gotisokoru igante tukubatenye chaye ya iranire buya moroche chipona sichiabere kurumagega abalimi babere bakonyora mapata maya igecha yino jebeka se KTDA murigerering bogato mushara at the end of the month omweri gwo mwaka ntubwate bonus echa yino jebeka se KTDA abuno muranyore bitoke bya egere bibakonye ne chifa egati abarai kurwa sensemeri ya Kericho nigo babere bagweso kebene nabo igo kumuigerera omokonyi bomurai bwense rigadigashagwa osangana bariki bamangana nigo babolire egati y'ababunge kwene kebunango tigara bari ase chibunge cyabo nabo igo boikerania emirimo yabo anene elia abamenyi be chibunge cyo babete bakobachora gokora nonye nabo nigo babolire maskani kwene kiwago cya ase gashagwa Geranero mukonyi bomurai bwense nabo igogotika koruterana chinsase na kwenekia amagendero. Nataka kuomba wale viongozi wachache katika bonde la Ufa wanataka kuleta maneno katika hii chama ya UDA, wanataka kuweka maneno katika ofisi ya Deputy President kusema ya kwamba ama kuambia Kenya hiyo sio maneno ya Wakalenjin, ni maneno ya wale wenye wako na tumbo kubwa ambao sisi kama Wakalenjin na tuko hapo. Kuna viongozi wawili watatu wanakozesha heshima naibu wa rais. Tumeona wanazunguka na pesa
Hatuna shida na pesa yao, waendelee na pesa yao, vile walipata hatujui. Mwingine tunasikia anasema yeye ni kiongozi mjumbe alichaguliwa, lakini haendi parliament kwa sababu parliament wengine wanaenda kunywa chai na vitina. Sasa nauliza, wewe ulichaguliwa kuwa mbunge, unaenda Tanzania kufanya kazi gani? Na bunge ya Kenya hapana iko Tanzania, ama iko Tanzania? Kama hauna heshima na naibu wa rais, inamaanisha wewe hauna heshima na rais mwenyewe. So the moment we give respect to the president, we will also respect all those who are working under the president of the Republic of Kenya. So our friends wenye wanaongea as if ati wanataka kutuambia ati hawana shida na huko juu, lakini tuko na shida na naibu wa rais. Naibu wa rais and the president. Ababunge nigo babiri bagwesokia bene nabo igokomocha ekiombe gyokulika aborokia gya TSC ase baganirie aborokia ba junior secondary school babe bagotegererwa nabo igo amagani abo gwikiraniwa. Oyo bwangoiga obereka gukwana no mutenenilio monene bwe committee ye budget ndindi nyoro asabereka koneke bine serikali nigo yaberege kubeka kibesa enseme ekirabe chikoneke bina aborokia ba Simba chikoba bakolikwa ase omorobelio o permanent and pensionable terms. Nonyana bonigo abiriga kubolia bayiboli gotatwara obwoba ekyagera nige serikali boigo yabikire kibesensemo ekikirabe chikweneke bna endagera yabo sango ena noere ase chiskuru choburoso anene gusira aborkiwa bali bakura kurwa chinga kitali kwenyara kweneke bna ngo genda bale konyora kisemi wikirano. Ile budget ilitoka National Treasury tuliongea na president na on top tukaongeza bilioni nyingine 5, na hiyo pesa tunapea TSC na we want to reinvest that money on top of what came from the National Treasury. So it is over, I think it's over now close to 15 billion haswa ya kuajiri walimu wa JSS on PNP terms. TSC tukiwapea hiyo pesa kwa sababu mwaka wa serikali inaanza Julai, waharakisha maneno kwa sababu tunataka kaka zetu na dada zetu wapewe terms ambazo zinakubalika. It is unfair. We have to return the dignity and the respect ya walimu wetu katika hii Kenya. Kile ningekuomba, nilikuwa naona TSC kidogo wakisema ati wataandika wa January. Tafadhali tukipitisha hii budget, walimu wapatiwe priority from July. Hawa walimu waandikwe walimu wa JSS. Wasingoje mpaka January. Walimu wa JSS wanataka kuajiriwa. Mumewaona kwa barabara. Hatuna pesa nyingine ya kuwapatia isipokuwa ile tutalipia kodi. Walimu hao watoke kwa barabara, waajiriwe kwa sababu ni watoto wetu kulisomesha na ni sisi tutawalipa. Ama nyinyi mnataka waendelee kukaa kwa barabara? Walimu hao tunataka tuwalipe. Wenye wanafaa kulipa kodi, si wanafaa kulipa kodi tuajiri walimu. The entire northeastern, most of these areas watoto wanaenda shuleni kutafuta masomo, lakini ile kitu inawaweka kwa shule ni chakula. Kwa hiyo nataka nihakikishie watu wote wa Kenya, the Budget and Appropriations Committee in consultation with our leaders including the president, we have reinstated na tumeweka pesa ya school feeding program, na kuanzia tumewapea bilioni 3 na tukaongeza ingine around $500 million shillings ya kupeleka chakula katika mashuleni. Chairman wetu alihakikisha tumepata 3 billion ya kuhakikisha watoto wetu wa primary schools na mashule zetu watapata chakula ili waendelee kusoma. Manche murigereria korwa sorobo tiorunio na ikiro maili obwa mangana maya asebire biga kolende toska tonyegera chikoraga chinsa 10 ayona mange nenyora senchira yobwenye nabakwenda kutubwate sinse mochichi mitandao Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Maiga chikamera soko nekibna ebichana bayelio giria kukira sole asenchira yabene nere Petra Mukira. Sinse mochi biorokelio tobetu kubwatenere Lydia Mose na nchiriane Frida Kerubo twara obuligeria burubia.